A min no pen San Lun ci. Ang ken ka sak ciang San. Ina, lungdam hang. Tuni ina, Zomi Innkuan Siangtho Pawl ah hih zah bang i kikaihkhop theih man Khawmli le EC teng tungah nakpi takin ah lungdam ing. Tua khit ciang hih lai-a hong kikhawm pawlpi mi mimal khat ciat tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Thusiamna tampi tak nong neih ban uh ah, lak-gift khawng nong piak uh ciang angtang pha deuh ing, ka zi na na puak ning, kei bekin zang kei ning ci-in ah, gen nuam ing. Ka zi khut sung na ap tektek ding ing ci-in ah gen nuam ing. Ciangin ah kong tun ni a kipan tuni ciang dong lupna nuam pen ang lumsak, an lim pen hong vak. Sapna teng le ka pai nopna tengah hong vakpih ka zinte, tuna nunniang hong kei ina, menta pa bek hong ceuceu ina, Pa Khup le a menta mi nu ci ni, le innkuan mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah hih lai munah kong pai ciangin ah hun pawlpi vai tawh kigel khempeuh khangno vai ahi zongin ah, zani takin ah Bible study ahi zongin ah, nung nipi ahi zong, tuni ahi zongin ah ka ngah kawikawi manin ah nakpi takin ah lungdam ing. A lungdam takpi mah hi ngei, lungdam cih val kammal zang thei keng ei. In no semte lak khawng a semte bel bang ci nei ua, lungdam a cih ciang thu peuh khak leh she she ci. Tua hi in teh, tua nakpi takin ah lungdam ing ci, gen nuam ing. Ina, hih lai mun kong pai ciang kei mahmah zong ka kha no suak. Tua ciangin ah, ya, bul nawn lo hi mate. Lawm luai in gen nawn lo. Kei mahmah zong ka kha no suak. Ina, i kimuhkhop khak manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Tuni in zong it teng ngaih teng mai-ah, mipil misiam tampi tak mai-ah Pasian kammal genkhuan ka ngah manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Ina, tuni pen 2018, nambat 18 i a khiatna zong gen nuam. Kei zong zing ciahciah ding hi ta. Ka hih ciangin ah hun khawng hong sau leh hong maisak un. Tei a hawsiate hong hawsi leh thungaite pen mawsi peuhmah, tawl thei peuhmah ahih manin ah, tua nong theihsiam nang un ah hong thum nuam ing. Ko Pasian nasemte i ka theih loh uh khat pen bang hiam cih leh, Piancil bang hun ah ki-at cih kithei lo ahi ve. Ang kikhat man toto. Tua mah bang Jesu a suah pen bang hun kibel lian lo ahi, ang kikhat man in ah, tua mipil pan hi ci baw, tua mipil pan hi ci baw ci-in a sawnna ciang i upmawh khat penpen a kikhat man suk a kihilh kong hi. Hun i zat ciang zong a kikhat theih loh pen a hun mah ahi ve. Ka tawp hun ding uh thei lo pahpah nuamsa lo leng, tua ahih man hong theisiam un ci-in ah hong gen nuam ing. Tuni pen i thulu ding pen Jesu in hong pia kik cih thulu tawh hong kikum ni. Ina a tawpna ah huai lo zong om ahih ciangin ah itna lam pah tawh hong khup ding hi. Itna thugen ding a ki-ap ka hih manin itna tawh hong paikhawm, lungdamna thu mah pulak den nuam ka hih manin a tawpna lamah itna tawh hong khup ding hi ci-in hong gen nuam ing. I nuntakna sungah i suk hun tam peuhmah hi ve. Kei bang 1997 kum ah hih Singapore tung in ah nuamsa lua kisa Zomi nam ni va pai, va lam kei, kikawi kei in ah, ka kikawipih nungakte bang hoih peuhmah ahih ciangin ah nuamsa lua. Tua khit ciangin ah Sia Mung Tawng in tentan hong pian tua sung mah, tua sungah zong va kah. Tua khit zawh a sawt lo ciangin ah palikte in hong man lian ahih ciangin ah gilvem sungah lut. Tua gilvem sungah lut in ah ka lu hong met tolsak uh. Kawlgam pan ka pai lai-a hauh sawm ah sam nangawn pa lo a Kawlgam ciah hi. Ka lamsap ding Yangon ka tun ciangin maimawh lo mahmah ka hih man Sia Mung Tawng kiang huhna ngen. Huhna ngen in aman hong pai o ci. Ka pau in hong zawn ve ka ci, hong zawn bilbel ahih ciangin ah amah la tol. Na pen om hi e. Singapore i pai hangin a metna pen i nuntakna limlim a supna om hi e. Mate, supna tuamtuam om. Hih lai-ah ka mel nai ve om a. Hih lai-ah ka kha pawn pen gol sau dedan. Ka neu lai-ah TV lai-ah. Ia cei pe a tai a cih ciang san khit ciang a tuisa nai lam hong giah khawng ai. Tua tawh hong sut ding ciang a tam vei kisun lo tai ciang a ma tam lua in a, a ma hong zong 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 phot in minute 5 khit bang ciang sun in lau cih tak a kilau hi. Ka neu lai in a cidamna a kicing nei lo ka hih man lau den ka hi ve. Sang bang hong kitai leh kapsa ciah hi zen ka hi ve. Sanglap, tua zong hong kipai a kapsa cian phadawm lai khat vei sanglap loh ding la, lau in a, a kapsa pai. Kah neh dan, numei tam i ci tua dan. Kapsa pai in a, tua tawh sang a kah den mipa khat hi. Tua ahih manin, khansa zen a, ka pate uh i a lawmte khat Pu Khen ka cih khat un a, hih a na hi ci om den kei le si mawk ding ahih ciangin mi pen a sih le la a si pah vet ding, a dam le la a dam vet ding in a, ahi lai-ah a meima nai pen phausak ni ci-in a, koi ci phau ding ka pa na cih ciangin a, sik khat pen zumsak zilzial ding. Tua pen deihtak a zumsak ding in a, kei la neu lai peuhmah hi. Deihtak zumsak ding in a, tua ciangin a meikuang sak zihziah dingin mei-am sa veva lakah nailang phial hal phot ding. Nailang phial hal phot dingin a, tua khit ciangin a, a sik zum zilzial tawh hi lai, chiu ci dingin a sem ding. Tua nuntakna pan a kei hi ciangin a tung hi ngei. Tua hi ciang ken Pasian ka it lo a phamawh ahi ve. Topa nong dam kei le kei damna cih bang a nei nawn lo ding. Tua hi ciangin a mihing hong piak cidamna tawh kei tuni hong ding hi lo. Pasian hong piak cidamna tawh hong ding ka hi. Tua ahih manin a ka neu lai-in tuang dawt lai-in a sih le si vet, a dam le la dam vet hen ci hi mawk ahi ve. Baih dia guai. Na ut mah le ko huang pai le cin kidawt thei lai hi. Tua hang a a pawn a hoih ngiat lo hi. Tua ciangin a tua lai pan a a nai luang khia in a, tua pen sau veipi tak kidawh in a, bawngnawi hai tampi tak pha hi ci zen ahi ve. Tua ciang ka nun, ka neu lai thu gen le a khitui luang gen lai hi. Ka neu lai thu ka ngaihsut nak le ka awm ding in a, nakpi takin a ka kah tha suak den ahi ve. Ka neu lai thu ka ngaihsut sial, ka ngaihsut sial a, ka sihna ding pan a Topa nong kem ahi ve maw ci-in a, lungdam mahmah in. Tuni in a hih a pawn ka neih pen aw Topa hong piaksa damna pawn ahi ve maw ci-in a hoih lam a ka lak theih man bek hi. Hi kei le ka mai zum den hi. Ka neu lai, nungakte tawh laisin khop ding bang, ka ci pawn hong muhsak kha tam ci. Ci ci lian. Tua ciang a mi lam a kikhopna lak a tu leng zong hoih tak a tu ngam lo hi ci ci. Tua hang a el kul khiu kheu sa. Tua ciang si ka zong ciang zong el kul pian mah zong. Kuan sian zong za lam te tawm hong kul ding. Hi na. Tua ciang a Satan in a hong buksak den ahi ve. Na cidamna pen Satan hong buksak hun om ding. Na lungnopna pen Satan hong buksak hi. Na pilna ding Satan hong buksak hi. Na cidamna ding, na nopsakna ding Satan hong buksak hi. Ahi hang tuni in a Satan in hong buksak den mah ta se leh, na sum le na paite Satan hong buksak mah ta se leh, Jesu in a a pia kik ding pen kei hi ing ci. Halleluiah. Amen. Khut beng in tua Topa pahtawi. Halleluiah. Hih dan a kong gin theihna cidamna hong pia kik pen Jesu hi. Satan ka cidamna hong buksak mah hi. Ka sum le ka pai hong buksak mah hi. Singapore ka pai lai-in, sam nei lai-in, ka sam nangawn Satan hong buksak ahi ve. Ka sam mang pacing theng zen ahi ve. Sam nangawn Satan hong buksak mah hi. Ahi a, hong pia kik pen Jesu hi. Amen. 69 a neu 4-na. I vekin tua Lai Siangtho mun lian sim khawm ni, a dang teng kei vekin hong sim ni. Tua ahih manin a i thulu pen Topa in pia kik, restore, hong pia kik, mata, Topa in hong pia kik. Halleluiah. Late 69 a neu 2 i vekin a sim khawm ni. Khat, nih, thum. Thum lopi-in kei a hong mudah mi, ka lu tungah samdangte sangin tamzaw uh hi. Kei a hong susia mi tawh hang mahmah uh hi. Kei guk lopi, ken lopi ka hi hiam? A Lai Siangtho dangte ah, Zolai ahi lote ah, kei guk lopi ken ka lopi hi ci. Kawl lai-ah ka guk lopi, ka lak lopi ken ka lopi hi ci. Mang lai-ah ka guk lopi ken ka lopi hi ci. Hih lai-ah bel mi khawn sena a thuthuk deuh dinga a bawl uh hi kha in cin, a hoih zaw dia bawl uh hi kha in cin, lungdam hang. Ina hih lai-ah ken ka guk lopi ken ka pia kik kha ding hi ci. Tua pen Jesu i kampau hi. Messianic Psalm hi. Tua Messianic Psalm sungah bang gen hiam cih leh Topa Jesu a kimuhdah ding gen khol lai ve. A thuak ding haksatna ding teng khempeuh gen khol. Tua khit ciang bang ci lai, a tawpna penpen ah ken ka guk lopi ka pia kik ding hi ci. Tua hi leh guta om ai ve. Na nuntakna sungah na sum hong guksak ding Satan om ai ve. Na cidamna ding guksak ding Satan om ai ve. ZIS te kithutuak mahmah kim lai, hong khenkham ding, i kithutuahna hong guksak ding Satan om ai ve. Buaina hong pia ding Satan om den, lungnopna na lungtang sung pan guksak ding, hong lausak den ding Satan om hi. Ai ang tua teng lakah Satan in hong guksak mah ding hi, amah nasep hi. Ai a, hong pia kik ding pen Topa Jesu in kei hi ci. Ka guk lohte nangawn ken ka pia kik hi ci. Praise the Lord. Amen. Aman gu lo, ai hang, aman tuni nuntakna, tuni na hia kikhawm ai pai ciang, a beisa na ka guallelhna teng pia kik ding Jesu hi. A beisa na sum le pai ka ngah ding a kilawm teng tuni hong pia kik ding Jesu hi ci phawk ni. Amen. Tua ahih manin ah mihingte in ah na ngah ding a kilawm na inn mun hong piak loh hun om mah ding hi. Na ngah ding a kilawm mahmah na gam na ngah loh hun om kha ding hi. Na ngah ding a kilawm mahmah sum le paite, bonus te na ngah loh kik hun om ding ahi ve, heh man vua. Ko zong Korea te tapeh na na hi ngei in ah, hong dotnate uh thupi het lo. Hong hawlkhiatnate uh zong thupi lo. Sikkeu khat mangin tua tawh kihawlkhia cih hong lo. Ahi mah hi e. India ka sang kah lai uh. Haksa mahmah i ciang amau mah la belh loh phamawh. Thum tantan, lut tantan. Ahi hang, na pen i mansuahna om mah inteh. Gupkhiatna i ngah cilin i vekin i lungdam mah, nuamsa mah hang. Tua lungdamna zong Satan guksak den hi. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in zong khaici tuhte tangthu na na gen. A khaici pen Pasian kammal hi. Sum le pai hi lo, a khaici pen Pasian kammal hi. Tua pen lam gei ah kia khaici, suang lak ah kia khaici, lungtang tung ah kia khaici ci-in ah nam li bangin ah na na gen hi. Tua lai-ah a khaici mundangte a gen ciang bangci, a khaici a kibawhsa pen a lakhia kik, a gukhia kik khat om hi ci. Ahih kei leh a khaici lakah, tang lakah tahum a na pawi zong om hi ci. Tua ahih man tuni nuntakna sungah tuni i phawk ding pen, 2018 pen bang hiam cih leh Topa'n hong piak kik ding hun ahi ve. Halleluiah. A beisa na na supna na baina om mah inteh, natna sakna tawh khemna thuak mah ni teh, buaina tuamtuam nei mah ni teh, tuni nang hong pia kik ding pen Jesu hi. Tua ahih manin ah bangci dan a man hong pia kik ding? Gutate pen a gu ding bekin, Johan a lian 10 a neu 10-na sungah, gutate pen a gu ding, a that ding, a susia ding hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute a kidim pen, i vekin hong zui ni vua, zui thei tawh, zui thei lo tawh, a kidim nuntakna ci khawm ni. A kidim nuntakna. Siam lua hang ei guai, i awng ngaihna hi kei, hi puaipuai pianna. A kidim nuntakna. Tua dan ni lo e. A kidim nuntakna, khat, nih, thum. A kidim nuntakna. Tua kawm cing ngaihsak lai ngei guai, piata nam kei sam bia le. Am le ken hong tuak mai ni ngei. Ok, kei thong kei ngei kai ciang tun lau nawn vet lo pai. Ok. Khat vei lai a kidim nuntakna, khat, nih, thum. A kidim nuntakna. Jesu in a kidim nuntakna. A lang bek cih bang hi lo. Van le lei a bawl lai zong a lang bek bawl in ah, ciahsan cih bang hi lo ahi ve. Singkung a bawl lai zong a lang bek bawl in ah, a gah om lo dia bawl cih bang hi lo. A kidim nuntakna, a kicing nuntakna hong pia in kei kong pai hi ci. Tuni ni leitungah Jesu a suahna pen a kidim nuntakna, a kicing nuntakna pia ding pai hi. Luka lian 13. Luka lian 13. A neu 10 pan. Nambat Lai Siangtho ah mi min teng khempeuh a khiatna nei vive hi. Lai Siangtho ah nambat khempeuh a khiatna nei vive hi. Tua lakah i theih phat deuh pen 666 ahi ve. Tuate en kei tuni ah, 2018 tawh kisai nambat simsuk ni. Luka lian 13 a neu 10. Luka lian 13 a neu 10. Sabbath ni khatin Jesu in kikhopna inn khat sungah thu hilhin om hi. Dawivei numei khat tua lai-ah om a, tua dawi in kum 18 sung tua numei cinasakin a nungkulsak a, dingtang het loin a om hi. Jesu in tua numei a muh ciangin a kiangah sam a, "Lawm aw, na natna pan na dam ta hi," a ci hi. Tua ciangin numei tungah khut nga a, thakhat thu-in amah dingtang thei-in Pasian a phat hi. A neu 16-na. Tua mah bangin Satan in Abraham suante khat ahi hih numei pen kum 18 sung hencip hi. Hih a kihencipna panin Sabbath ni-in hih numei khahkhiat ding kilawm hi lo ahi hiam, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal mimal khat ciat ading Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua leh Jesu in ah a mi muh pen kua hiam cih leh numei khat ci ahi ve. Satan in hencip lua kisa kul khiukheu. Dena ka gen tua hang a ve, ka el a kul pian ka cih pen Satan in hencipna hi ve, tu nong tang om ning ei. Satan in hencip, Satan in a hencipna pan a suahtakna ngah theih nang a, aman zong lam tuamtuam zangin ah biakinn ah om ahi ve. Biakinn a tung khempeuh a dam hi lo hi ei. Biakinn a pai khempeuh a hoih hi napi na hiam, na hoih a ngah den hi lo. Hih lai-ah Jesu in tua nu mu hi ci ahi ve. Hih nun thu zong ngen bek lo. Tua hi ciangah thu zong ngen lo, bangmah hi lo. Jesu in mu. A kiangah sam, lawm aw, na natna pan na dam zo hi ci. Tua ciang a lu tungah khut nga, tua khit ciangah amah pen dingtang kik. Inah hih lai-ah i phawk ding pen bang hiam cih leh, na sem kheukheu a kul kheukheu-te, innte nga omte, i to nupite i maipha ngah lo a, a kun milmul dente, nambat 18 i khiatna pen bang hiam cih leh, a kunkunte tangta ding cihna hi ve. Hih lai-ah. Tua hi leh, i nasepna ah Mangpau i theih lohna hangah kun maw ei pawl? I nasepna ah buaina tuamtuam hangah kun den maw? Tua teng khempeuh ah hong dingtangsak ding nambat pen nambat 18 hi. I vekpi in 2018 sungah om hang. Tua ahih manin tukum pen a beisa ah buaina om mah inteh, khialhna tuamtuam om mah inteh, maizumna om mah inteh, natna satna om mah inteh, ahi hang Jesu sisan vangliatna tawh tukum sung dingtang kik ding hi hang ei. Halleluiah. Nambat 18 i a khiatna pen a tang lote khempeuh tangta ding. Mawhna sungah kulte zong tangta ding. Hencipna thuak lua kisa, zu le sa tawh kigiah teng khempeuh zong tangta ding. Dingtang kum hi ei. Dingtang kum. Ok. Tua ahih manin ah nambat 18 ah aman thu a ngen hi lo. Ahi hang Jesu in a muh ciangin ah amah sam a ci ve. Tuni in biakinn nong tun pen Jesu nang sapna hi. Jesu tawh kimu ding a hong pai hi teh. Tua ahih man khut nga a thupha pia, na natna pan na dam zo hi ci. Tua hi leh hih lai munah hih nu pen a neu a kipan a ngah hi lo, hih natna pen. Ahi hang kum 18 sung natna hencip in, tua hencipna pan a suakta dingin ah Topa Jesu in ah sam in ah, Topa Jesu in sepsak in ah, Topa Jesu in a khut nga hi. Halleluiah. Tukum in ah Topa Jesu in nang tungah na khut hong nga ding hi. Tukum sungin ah Topa Jesu in ah na dintang zo lohna pan hong dintangsak zo ding ama tha nang le kei tungah hong guan ding hi. Zomi Innkuan Singapore-te i tan zawh nawn phat kei leh, i hoih pian leh, Namamuti bu i cih leh tua teng khempeuh hong tangsak dingah Jesu hong paina na hi ahi ve. Tua nambat 18 pen tang kik ding. Nidangah Satan i hencipna khempeuh pan suakta dingin Topan cidamna hong pia kik ding hi. Topan gualzawhna hong pia kik ding cih nambat hi. Tua ahih manin nambat 18 i a khiatna pen restore, Topan pia kik cihna hi. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho simsuk mengmeng ngei leh. Jeremiah lian 31 a neu 17. Jeremiah lian 31 a neu 17. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, na galte un note pampaih mi pawl hong ci-in, kuamah don loh Zion na hi uh hi, hong cih uh hangin note kong cidamsak kik ding a, na liammate uh ka damsak ding hi. Topa in hong damsak kik ning ci hi. Ken hong damsak ding hi lo, i pawlpi makaite hong damsak ding hi lo. Topan van le lei a bawlpan nang hong damsak kik ding. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah tepping pang ning, a khitphiat man mahmah tepping pang ning. Ka tapa nihna ding ka suah uh ciang, inn pan paikhian ka zi in ah ka gilna lo mahmah ta, a ke ding bang hong ci mawk ahi ve. Taxi sam in tuangsak mengmeng in tua leh nawh hawl aw, nawh hawl aw ci-in hawlsak lai phei ke. Aman zong hih bang ken koi kihawl ding ka hiam ci-in nawh hawl, nawh hawl hi ke. Tua leh Zuzana lamah om ngei ten thei nu ci-in Zuzana pan a i paikhiat ciang a, Tayanta khi uh a kim ka tun uh teh, zimua pauh ta phak ci, lamdang peuhmah. Ei a tua teng mah hih ta hi napi hang, tua lai-a zimua hong pauh phak ci. Tua khit ciang a pam deuh pan a lu hong dawk ta. Mawtaw sungah pai pheiphei, a liangteng hong paikhia ta. Pai pheiphei a sawt lo a, a nau pen hong suakkhia ta in ah. Tua laitak dah cih takah dah, patau cih takah patau hi. Ka zi le ka ta a si lian dia ka tuat ahi ve. Pasian hehpihna tawh mawtaw tungah kei nau suak ngei lo. Tua ciang lau cih takah lau in ah, mawtaw tungah nau suak cih bang mahmah ci in ah. Patau cih takah patau in ah, taxi pa tawh ka kikup uh teh, a nai pen pen Muti sikhan om hang cih ciang Muti sikhan ah tuak in ah, a zi pawlteng khempeuh ka bawl bua leh 60,000 khawng bei pian tuak kei cin zatopi mah delh veve hi. Nau suahna khawngah liamma tuamtuam ah Topa nong ompih peuh leh mawtaw tungah nau suah zong senpi mahmah lel hi. Halleluiah. Nungakte pasal nei ding na lau vet kei maw? Cidamna ka kim in pen Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nau suahna haksatna tampi mah nei ung a, ahi hang lampi ah Nau suak kai ciang minthang cih taka minthang kai beuh a. Ka thugenna minthang ngei lo. Ka minpi ka gen kei hang minthang thei mahmah lo. Dim Kam Thang cih ta leng pawlkhat ten aw hi maw. Zumuai si. Minthang thei mahmah lo. Ka nau suak ciang taxi tungah nau suak cih pen Kawlten gen kei na nau pen thupha ngah ding hi. Hoih mahmah hi ci-in a mawtaw taxi hawlpa bangin a ko kiang pan lucky money ci-in sum bang nget beh liang ai ve. Piak ni om lo Kawlpa lucky money. Ahi mah hi. Piak ni om khol lo mai ve. Tua leh tua lai-in nau suak gimna buai mahmah. A siavuante nang taitai mai. Nang mahmah khial hi teh. Pasal teng hehpih bilbel i ngei nau nei ngeite. Bang hang a na zi nau pai hoih ta ciaptehpih lo. Bang hang hun lap a zato pai lo. Hi den kei ve. Thei den aw khial mah veng ci ta le. Khat hong pai a dang khat hong pai. Hong dong zel ai cia sim piak kha zel. Tua ni bel ka nau bang hong hong hong. Siavuante mawhsak zong pai het lo. Tua ciangah tua siavuan hong mawhsak theite mah va zuan in ah hoih taka hong bawlsak uh. In ah tua lai-ah bang mu ka hiam cih leh nau suahna zong liamma tuamtuam om hi ta se leh hong damsak pen Topa hi. Halleluiah. Topa in hong damsak hi. A nihna tai ka thuakna khat tun hong gen lai gen ning. A kizopna zingciang ciah ta ding ka hih ciang tua pen gen lo ciah kei ning. Tua pen a nihna pen bang hiam cih leh a thumna pen numei ding dan hi na, a gil sungah nau hong haih zawh kha nih khit ciang ka zi pen lumcip den mai. Lua, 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 lua mai, dau siau a lua. Kha 6 taktak hong luak ciang bone and skin lian cian tai ve. A sa tak ding om nawn lo ka zi pen. Nidang a thau lua teh khiam in ka cihcih pen bang uh nei a. I zite pen zi neih khit ciang thamen skat tengten ah kha 6 a khat vei ta bang khek huai ve. Pasal neih khit ciang kithau thau, kithau thau mai a ciang a kawng nambat uh pen kha 6 a khat vei ta bang khek kul le. Ngaihsun leng i lungke peuhmah hi. Sum nei leng thamawh lo. Sum nei lo ciang a kawng khang khang. I khang taktak ding pen pilna khawng ahi ve. Siamna khawng a khang ding pen a kawng khang khang. Papi cihna le tam zong tua pen a tuak ahi ve. A tuak nai lo pen kei zi zaw tua ci buang ken pen na ci hang tung ve ve hi. Tung nai lo hi. An ka zi pen a kawng hi nawn lo in ah, gawn cih taka gawng in ah, tua laitaka patau mahmah hi. Ka nupa uh a thu ngen, tua leh Gitantara va kilak zel, Pu Setong ah, ko veng ko kinai pen, Pu Setong cin va kilak in ah, tai thuak hi den, na zi a gil bek gol in a nau khang kei hi leuleu, an ka piak kawk cia gil bek gol, a bul teng sa. Kei a lo hi teng a bau hi guai. Na cia sa ma ngen ka hoih mahmah le lai cia cia a bau long kipuai teng. Tua pen na zi pen a gil bek gol in ah, a nau khang kei cin, ung tai cih tak hang tai, bang hang, na zi tawng na hiam, khasiasak na hiam, pangbet na hiam, vua na hiam, vuak sawm zel man vua sang keng ka ci. Vua hen lo tak pi. Sawm bel sawm zel. Tua le tai thuak ding takin tua pan a cia in ah. Inn ah tung in ka nupa uh a kuk in thu ngen khawm. Ka thunget uh a man ma nangawn a luak hong suak zel ai. In cih nang thei mahmah lo in ah. Yatana le na cihna sikhan bang ah hong pai nawn kei ung, ko ozi hi kei ung ci ai. Sikhan ah siavuante hong deih nawn lo. Lua hi den mai, bang zatui bang zatui pia ta le lua hi den mai. Tua khit ciang ah bang bang hi ta le ei hong sang thei ding pen. Ko kiang a zong tua dan mah gim kiaukiau ai. Itna aw ai ve. Tua ciang ka zi kiang pan a gim mang ken ka zang nop pen a pi, ma nge ma bu. Ngawhna mu vet lo ci nuntakna pen thupi hi. Tua le va Ka va kilak leuleu, nitan drama kilak in a, tai thuak ngengen ding. Tua ciang a suah ding khang tung ta. Suah ding khang tun ciang, siavuanten bang ci hiam cih leh, na zi a gil sung a nau pen, kha 6 zong pha nai lo gil dan hi, no la suakta ding ci maw, a koici bang hiam, na nau pong 4 pha zo lo biaite, manlang tak zato va pai un la va ki-ap un ci. Ka lung uh kham lo ta, ai cia thu ngen samsam, thu bang nawk ngen thian. Nidang a ka Topa va thu ka nget uh ciang, Topa Pasian. Tua ni taktak ciang a, maw Topa lo lu. Ina tua teng tua deih taka thu ngen ina ki-ap ina va pai. Zingsang tungah pai un a cih ciang, Gandhi siyung ah a ki-ap ding hi. A sipai siyung ah a ki-ap ding ah ka pai uh pen. Mi khat amau 80 pek le than ahih ciang, ko pen a 80 cih bek hi nawn lo, a 100 val pekpek a tan si ka hih ciang lo, kingah lo ciah, kiko cin ciah ki. Bangbang hi le mai kal a hanciam ni maw ci aw. Tua ciah ka nih uh a hanciam leuleu pai hi na. Nai 6 le lang ah ka tun uh, nai 7 a letmat a kihawm ni pen 6 le lang ah ka tun uh pen ngah nawn lo lamdang sa ka cihna uh thei lo. Nunem. A thei ngam vua le nunem in tua lai a sem in nunem phone set in. Na nau suak ciang pai ziau lel lo tua za haksa i lem ci in a nunem in zong muh kei in a ka lungdam peuhmah. Tua teng tawh ki-ap zo lo ka hih ciang vua ditan drama ka va kilah lo phamawh. Tua in nong kilah ding vua le ultrasound zaih ding, nau hi a ci ni ko en ding, tua i le bek le than ni a cih ciang ka nupa vua tak thu ngen kap kei. Thu ngen in a tua ciang a ultrasound zaih ding a khaisi khan a va pai hi. Ka pai ciang tukum January ni 20 an hi, ultrasound ka zaih uh. Ultrasound ka zaih uh, a phi hong thuat ciang siavuante genna ah na nau pen pong 4 val deuh bek a phak le hi ding hi a cih pen. Ultrasound ka zaih uh a phi ah pen bangzah hong pha hiam cih leh 2.8 kg a Topa in hong khamsak ahi ve. I thungetna pen i theih loh kal a nakpi tak a vanglian hi. A khang thei lo naute zong a khangsak pen i Pasian hi. A hih thei pa kiang mah ko ding hi. A sem zo pa mah a ku ding hi. Tua a sem zo pa mah tawh nuntak ding hi. Tua tukum January ni 20 a ultrasound ka zaih uh pen 2.8 kg ci leh lungdam lua. Kei bang biang biang lian ngei. Biang biang. Biang lua. Ka nau khang ta. Ni kiu a ka pate phone set pa. Aman hello hong ci pan pa. Gil sung a nau khang kai. Ka pa dong kiko mun luai ka heh suak hi dih ven. Thang nang nau pai maw? Tua pen January ni 20 hi, tukum lian tektek. Tua khit zawh ni 29 khit lian ang suak in a, hong suah ni in a, pong ka teh vua leh 3.8 kg hong pha hi. Halleluiah. Nau thum ka neih lak vua a lian penpen, ka lungkhamna penpen a Topa in hong pia hi. Hih zah a hoih Pasian i vekin khut beng in pahtawi khawm hi. Tua lian 5 ni a 16na sungah midik i thungetna in vanglian a deihna teng ngah hi ci. Tuni in ah nang le nang Jesu sisan tawh a dikin na kimuh nak le na thunget sial in vanglian hi cih phawk in. Nau a khang thei lo nangawn a khangsak thei i Pasian nang tawh hong thawn tawntung ta hen. Tua Pasian in na nuntakna hong bawl pha in nang lam pha ta hen. A hoih lo khempeuh a puah pha a hoihsak tawntung Jesu hi. Tua ahih manin ah i dam loh kawmkal ah zong i Topa mah in hong damsak thei cih phawk ni. Tua hi ciang cidamna note kong pia kik ding ci. Hih lai-ah a gen nop pen buksau cihte pawl, a dam thei mahmah lo natna cihte hi. Ai tua a dam thei mahmah lo, kei a ding lamet bei ta hi, ka kum zong tam ta hi a cite a ding a ki-at ahi ve hih Lai Siangtho pen. Tua lai-ah, tua lai na natna khempeuh kong damsak ding ci. Nang le nang in dam ding ci lo, keiman kong damsak ding, tavuan a la zo i Pasian hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Joel a lian 2 a neu 25. Joel a lian 2 a neu 25. Joel. Note a hong sim dinga ka hong sawl kauphe honpi, a tuan kauphe, na thupha pen a tuan hun om ding hi. A pettan kauphe, na thupha hong kipettan ding, na vision hong kipettan ding, na upna nangawn hong kipettan ding. ZIS ah kikhawm a ka paipai hang bangmah kilamdang thei kei. Tha zong ngah mahmah keng. A makaite ka muh sialin ka luak suak. Om thei ding a, man ngah lo ciang ci lo hi. Amau teng a ci hi keng e. Kithei siam pahpah ni. A tuan kau phe, a susia kau phe, a pettan kau phe, hih ka galkap honten a hong neksak kum sungin a piang ding teng tang kong pia kik ding hi. Hong pia kik ding pen i Topa hi. Amen. Mawhna tawh na kantan kum om ding hi. Khialhna tawh na kantan kum om ding hi. Khitui naptui luanga na kantan kum om ding hi. Amen. Kei kantan dan hi leh a tekuai a na kantan kum om ding hi. A tekuai pai lo hi aw. A thuang ngei nai lo te ken hong eng lua. Kei a tekuai ngei. Laki mu thei lo, tho to. Inn vai a tuak suk. Hih inn thei lo. Meikhuam pom. Ka pom hi hi kei maw ci se. Haksa mahmah hi. A tekuai ci pen haksa lua. Tua ni bang pen ka puan angkil hong mang ding in ah, van lam nga ding in ah, san ve va sa. Ka va pawm a pipi sai a tekuai dawn e. Jesu piu ye, Jesu piu ye, tan na pe va. Tua ciang a, lunglen khuangaih kawmkal ah thunget ding cih khawng suak vet lo. I muh khempeuh kihua hi liang e. I heh suak mang tho nai lo heh sau. Bang hang hiam cih leh i lainote i ang pan i ang lumai khamsak nop kim lai. Tai khe tai. Om nawn lo. Tua hi a haksa pen kei a ding in ah. Ei mel hoih loh tawh, i kam siam loh tawh. Hong ngai mah hi zong ka cih hi ve aw. Kei ciaptehna. Amah ciaptehna na hi lo dan. Haksa lua. Tua ni bang van tung en leng bial dandan liang hi ve. Pianna khempeuh zing meimai kei bial zel. Tua ciang Pa Khup in a bang ci hiam cih leh hih Pa Khup ahi lo. Kawl hiam. Nu ta khat hong pai khawm. Ka mit hoih lo ahih ciang a nu ka mit in mu zo vet lo. A tanu bek lian mu. Mawhna tawh i kantan kum om mah inteh. Buaina le haksatna tawh i kantan kum om mah inteh. Khitui naptui tawh i kantan kum om mah inteh. Zawng kisa, ngau kisa, lungkham a kitawng lala liang a i kantan hun om mah inteh. Tua teng khempeuh ah i ngah ding thupha khempeuh kong pia kik ding Topa'n ci, khut beng in i Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah! Halleluiah! Kong pia kik ding pen i Pasian hi, mihing hi lo hi. Jesu kumpi le kumpipa nang pia kik ding hi. Tua ciang na mansuah tam semsem le na ngah kik ding tam semsem. Tua ciang a ka tekuai laitak a ka siamah nu khat hong pai, Kam Thang. Hoi. Dah kei lo ci. Bang hang? Ko sa ka pong khat nei. Bang hang na sa ka pong? One go, two come. One go, two come. Tua teng a i ngah ding thupha khempeuh kum tampi sung hi. Tua teng khempeuh nang kong pia kik ding ci Topa. Pasian kammal hi. Kei deih pa ka bawl tawm hi lo, Topa nong pia kik ding ci. Tua ahih man tua Jesu tawh i kinakna le piakkikna pen ama a ding hi. Paikhiatna lian 22, a neu 1 pan 2. Paikhiatna lian 22, a neu 1 pan 2. Mi khat in bawngtal ahi a, tuu ahi zongin gu a, a thah a, a zuak zongin, amah in bawngtal khat tangin bawngtal nga, tuu khat tangin tuu li pia kik ding hi. Bawngtal lian mahmah, tuu neu mahmah. Ahi hang tua a neu tuu a ding a piak kik ciang a li bek ding ahi. Bawngtal ciang a gol mahmah a piak kik ciang nga. Ka thang mahmah i Lai Siangtho. A neu pen ciang a li. A gol ciang a nga. Tua leh a bukpi a ka simsim leh hih lai-ah Topa na gen nop pen bang hiam cih leh, Na mansuahte lian semsem le na ngah kik ding thupha tam semsem cihna hi ci. Halleluiah. Amen. Tua ciang bang mansuah hi a? I lawm ngaih pa maw, lawm ngaih nu maw? Bang mansuah hi a? I sum le i pai maw? I cidamna maw? Gualzawhna maw? I nuntakna i mansuah om thei kha ding. Gupkhiatna i ngah ciang i lungdamna zong kimansuah pahpah. Thunget hoih hi ci na piang, thunget a hoihna thei mansuah zel hi hang ei. Antan thunget hoih hi. Hoih mah vo mate buai lai siang ding ci mah vo ci zel in mansuah pahpah i na nget lo. Thunget lo a lup zong nuam peuhmah hi mate buai. A nuam lo pen i mangsia leh thunget lo a lup hi ta veng maw. Topa ang maisak ko lem leh taw. Tua hi. I mansuah tam mahmah. Tua ciang a khat i mansuah leh nga ngah kik ding. Topa kamciam hi. Hong guksak Satan in hong guksak mah ding a, hong pia kik ding, Jesu in nang pia kik ding. I Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Na nuntakna bawngtal mansuah maw? Ko lam hi leh sialtal maw? Lawi maw? Bang maw mansuah? Tua hi ciang na mansuah tam leh Topa tung lungdam koh ding dan ahi ve. Topa ka lawm ngaih mahmah kim lai mi khat hong tua hi ciang lungdam luai ngam. Tua ding ahi ve. Ka sum 1000 mansuah ka hih ciang Topa tun 5000 ngah kik ding, na kamciam kei a ding hi ta hen ci ziau ding ahi ve. Tua hi ciang i mansuah tam semsem leh i ngah kik ding tam semsem hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Kei simsuk lai ni. Paunak a lian 6 a neu 30. Paunak a lian 6 a neu 30, 31. A gilkial a cimawh mi khat in na a guk ciangin midangte in mawhsak lua lo napi, amah kiman leh a zah sagih kilosak a, a neih khempeuh a piak kul hi. Hih Lai Siangtho ah mipil mahmah Solomon i at hi. Bangzah dongah pil hiam cih leh zi bekbek 1000 a nei zo hi zen ahi. Khat zong a baih lopi. Hih bangah tangvalpi lamna hua. Yangon ah Pasian nasem tangvalpi tam lua bang hang khat zong mu zo lo. Khat zon theihna ding pilna nei lo hi zen ahi. Solomon siam lua. Ci siam siam. 1000 a nei zo mahmah. Tun no teng pen ken hong uk ding ci leng uk zo lo khat in kai. I lungsim kibang lo, i deih kibang lo, i duh kibang lo. Pawlkhat ten coffee. Pawlkhat ten green tea. Pawlkhat ten Coca-Cola cina Coke. I duh kibang lo pi. Ken hong uk ding leng ken uk zawhna pilna nei lo. Solomon mipil mahmah. Amah za pil ding a om lo. Mailam ah zong om lo ding ci a Lai Siangtho in a ciapteh. Mipilpa Solomon in bang ci a hiam cih leh, mi khat in na guk leh Satan in na hong guksak leh a zah sagih Jesu in hong pia kik ding hi a cihna hi. I vekin ah a zah sagih thupha muak khawm ding hi, huai khut beng ding hi. Huai nui nai kha ngei, nui kawm in a khut beng ding hi. Halleluiah. Amen. Ka thahna hi, lungdamna in cidamsak a, a cidam nuamte nuinui hi ve. Kei zong nuinui Pu Sem sam hi ve. A tu min ding pen Thang San Nui sam hi ve. Tua ciang Topa'n tua ka phuah khin lian leh ka ta gol nai lo, thei nai lo te. A nihna pen tun kum 3 pha nai lo, ka tu min ding phuak leuleu. Nuihna mah lungdamna mah Topa'n hong piak behbeh ciang Thang San Beh. Behbeh Pu. Ciang kiphuak leuleu mai. Tua ciang i nuntakna sungah a beisa-in ah Topa Jesu tawh kipia khawm. Kha Siangtho sathau nilhnate na mansuah leh tuni-in Jesu in a zah sagih in hong pia kik ding hi. A beisa-in ah na sum le na pai na mansuah teng khempeuh a zah sagih thupha Topa in pia kik ding hi. Pilna i mansuahna tan 10 khawng tuition hong kikahsaksak ta leh i mansuah hiam? Tua teng khempeuh a zah sagih in pia kik ding pa muanhuai mahmah hi. Cikmah mi khen ngei lo pa hi. Vangliatna tawh kidim pa hi. Itna nei pa hi. Nang tante a si pan a zah sagih thupha pia ding ci ahih man tu kum sungin ah i thawhsial in kei a zah sagih thupha sang ding. Nuam lel e. Nuam lel e. A zah sagih thupha. Oh, ci lel ding hi ve. I paina khempeuh kei a zah sagih thupha sang ding. Paina khempeuh mi na mawhpih ciang, oh, A 700 thupha a sang ding ka hi maw. Biakinn pai ciang tuni a 700 thupha sang ni. Na i sep ciang tuni a 700 thupha sang ni. Na i sak ciang tuni a 700 thupha sang ni. Amen. Ci-a deihtaka i sak ding, deihtaka i tangko ding pen ei tavuan hi. A 700 thupha pen nuam pen i Pasian hi. Tua ahih manin ah Topa in a piak kik ciang bangci dan a pia kik, a 700 thupha hi. Tua ahih manin tuni in ah a 700 thupha tawh ciah ding hiam? A 700 thupha tawh kei zong Kawlgam na ciah ding ka hi ve. Amen. Pilna i siapite en pak ni, ko khuapi ahih ciang. Thang Thawn i pu, ka lawmpa pu, Siapi Gin Khua Thang. Nitak an nek khit ciang ang vak hiauhiau in. Ama khut nuai-a nasem Kawlten hopih. Siaci, ve tua man ei. Man hong ngaihsunsun in, Tedim pau vak mawkmawk kici ei ciang. A laka. Tua ciangah lawmten phuah behsak leuleu in ah, Kawlpi ah nauluai lei dingin pai hi ci. Nauluai pen pakhet a cih ding pen Kawlpau ah ci thei lo ahih ciangah, Kawlpi zi sungah huben ma viu, huben ma viu, a le ma ngen ngen ci ma. Tua ciangah, tua ko leng ma, a lei ding a va pai, Kawlpi a ka gei a pai. Amau lai vang nei mahmah, vang nei mahmah, mi pil hi mi siam khat hi. Saika tawh pai nuam ahih ciang, hei, Saika, zat! Tua ciang ka gei tung. Mawtaw letmat khat bangzah hiam a ci ding pen ka phu bel a le. Tua ciang ka gei a pen long lungnuam lo ahih ciang, khon a teng lo si lo nuam sia ci. ဒါဆို လိုက်ခဲ့ ရဲစခန်းသွားမယ် ထောင်ထဲထည့်မယ် Tua ciang nuntakna kicinna nei lo pipi mah Topa nuntak tua ai ve. Ei nuntakna siamsa Singapore tung hi lo. Jesu in a na 700 thupha sungah nuam hong sasak ahih ciang Singapore a tung hiam? Gamdangte neih le lam teng ei zong a nei dia Topa nung siam hi. Gamdangte sum le pai teng le Singapore i pilna luah dia Topa nei teng teng hi. Tua ahih man a 700 thupha kei a ding. Koi koi pai le a 700 thupha. Nidang a ka suk ka baina teng khempeuh singlamteh tawh Jesu in hong pia khe, hong pia khe hong hi. Tua ahih manin ah hong piak khit ciang a man bang ci, ka zozo hi ci a pulak ahi. Amen. Amen. Siampi Laibu a lian 6, a neu 1 panin ah 5. Siampi Laibu a lian 6, a neu 1 pan 5. Topa in Moses kiangah, mi khat khialin Topa thu palsatin, na kepsana thu ah ahi zongin, khapnate thu ah ahi zongin, a vengpa khemin ahi kei leh, a na sukin, a vengpa nengniamin tua ahi kei leh, a mangna khat mu-in, tua thu ah zuau-in, a man loin kiciam a, mite khialh theih ngeina khat peuhpeuh ah khialin a mawh ciangin, amah in a suhte hi taleh, a netniamna tawh a ngah hi taleh, amah a kilemsakna hi taleh, a mangna a muh hi taleh, a man loin a kiciamsana khat peuhpeuh hi taleh, loh ding hi. Amah in a cingin loin seh nga ah khat piak beh ding a, a mawhna hanga biakna a piak ni-in a neipa tungah pia ding hi. Mawhna hanga biakna piakna i cih pen ei a dinga meihau biakpiakna hi nawn lo hi ve. I prophet-te khawng hong pai in, Halleluiah, halleluiah, bawng khat go go. Halleluiah, vok khat ti leleu. Halleluiah, halleluiah, a pigeh ci lailai. Halleluiah, halleluiah, a sa lim hi. Tua dan hun hi nawn lo. Bawng, tuu le keelte sisan tawh mawhna mai hun hi nawn lo. Lai Siangtho lui a kizang mah hi, man hi, Lai Siangtho hi mah hi. A hiang tuni a i muan taktak pen Jesu sisan vangliatna hi. Na mawhna khempeuh a sung tawh nong a sawp siang, nang pen mawhpipi a dik hi hong ci zo Jesu sisan. Tua hi i muan. I khialhna khempeuh sawp siang, i phunphunna teng. Ka nasepna ka pite pu si mai le zaw hoih mai. I lungsim pen kua bang hi ve. Tua pipi mah it zo itna hi. Amah langpante nangawn a it zo itna hi. Amah a san nimte, a pumpi a palzante nangawn a it zo itna hi. Tua sisan manpha tawh tuni eite sawp sianga vuk banga ngo kikkek hi diam uh. Mawhna na bawl laitak nangawn a ngosak pen Jesu sisan bek hi. Khialhna nei nawn lo ding ci lo hi. Tua ni ciangin amaute khialhna ka ciamteh nawn kei ding ci. Mawhna bawl nawn lo ding hi lo, pianthak khit ciang bawl kha simsim veve ding na hi. Upate khawng in ah khat vei lamah gen, khat hong gen kei. Khangno ten praise and worship hong makai. No gamdan mai lo dia, ni bawk khawng tom pian, a puan khawng haih pian ei ciang. Upaten tha ngah lua. Hi tai le. Tua kikhop tua ciang upa pa khat in ah la khat sak phei in ah, a praise and worship makaih lai-a la ngaihsut sut pen. I khialhna, ka khuapihte khat in ah zu kham, neu lenglang khat tom leulu, ci pom lai, ha nawn ngei lo lai khat in zu kham. A zi tungah heh suak lo mahmah i ciang amah zong pasal ci-in ah, a zi tungah a zi buak sawm a pai phei in a la. Tua khialhna teng khempeuh tang dia lo phei suak hi nai ve. Khat leuleu a ci khawm ahi milmil. Khai mon ngei nam bua le khai ni bung tungah. Ka lam el ahi milmil dang. Pidawta pana thalmual ciang ni pen Pidawta pana Tahan ciang khe kong siau phei. Kong siau phei. Ni takin khat pen a mit kai. Kong hi ci et pen. Aman hong tel mahmah hi ta leh, ei muhna huai amah en tawh. Khuapihte khat mah om. Amah pen nui le nui liahliah le lai ve. Ha, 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 ha. A ci khat om hi na. Tua tawh a nih vua. Pidawta pana cia phei. Sum nei vel lo cia nih vua kien en, kien en. Bangbang hi ta leh. Mawtaw mah tawh cia nei kien Tahan pana mawtaw pang. A mawtaw ten sum hong don cianga a hai kinei. A hai kinei pai toto mawtaw ten a cih nang thei lon pawpet. Hehpih huai sa lua hi liang. Tua cianga Tedim pana tuak khian a nih vua kinuisan. A hai kinei ta kei leng zong na taw lai liang. Hai mel pawng e a mai. Khialhna kinei ta hi. Tua khialhna khempeuh ah mawhna hang a khialhna, meihal biakpiakna kipiak ni ni hiang in. Osa sien a neipa neinu tungah tua teng kipiak hi ci. Tua ahih man Jesu singlamteh tungah i mawhna hang a biakpiakna neisakna khit teh Satan hong guksak teng khempeuh, mawhna khialhna hang a i tuah ding haksatna khempeuh hong paikhiatsak khit teh a thupha khempeuh a kicing thupha Topa in nang le kei hong pia nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua pen Jesu hong piak nopna hi. Piancil a lian 20 a neu 14. Piancil a lian 20 a neu 14. Abraham in zuau khem. Yongci cin, upna i pa kici pa in ah zuau khem. A zi pen ka sanggamnu hi cin, a sanggamnu hi vai pen bilbel in lam tak pan. A sanggam zong mah hi. A zi a ci, a zi a cih ding ci lo ai ci, Abimelek kumpipan teng paih hoih sa lua. Kum 60 val pen hoih sa mahmah lai kumpipan. Mi mawkmawk zong hi lo. Kum 20 val pen, 60 val pen hoih sa lua hi pen teng. Tua pen Abraham in zuau khem. Mosi in ah, Pasian in ah Egypt pan a paikhiat ciangin ah, hih suangpi sat in tui phul ding hi ci. Sat in ah, dawt ci zaw ding maw, sat ci ding maw. Tua pan ah tui hong phulkhia in Israel mite in ah dawn siahsiah. A nih veina ciang Pasian in sat in ci nawn lo. Hih suangpi na kam tawh hopih la thu pia in, tui hong luang ding hi ci. Ai Mosi a heh suak luai ciangin ah, ken no a ding a na lamdang bawlsak den ding maw, no a ding a tui na nusiat lua ken tui hong pia den ding Pasian hong sa maw. Pheh! Pheh! A sa tawh khat vei bek hi lo, nih vei sa. Pasian i sawl pen na kam tawh gen in tui hong luang ding hi ci. Ai Mosi in a heh suak ai ciang nih vei sa. A khialna khial mah. Ai hang Israel mite dawn ding tui a phulna phul veve, tua hi agape itna ci. Phul sa tawh. a si, a si tak ta hi tua lai. A sihna ding thu man. Pasian in sawl hi, thu pia in. A nang man thu pia lo, a heh suk lai te sa, nih vei tak sa hi ci Lai Siangtho. Tua pen Mosi a khial hi. A hang, a mite a ding Topa'n tui luangsak thei. Bang hang, tua kisat suangpi pen Jesu hi. Jesu sungah na khial hang, sungah na khial hang, na thupha ding luang veve ding a singnakte tua Jesu a si hi. Mi khial kei si masa pen ding hi, kei teng la. Topa itna om kei leh, a sisan manpha om kei leh, kei ka nuntakna pen hih lai-ah din ngam ding nuntakna hi lo. Mawhna khialhna tawh kiding pa hi. Ahi hang, tua a khialte a ding mah a thupha luangsak veve pen Jesu hi. David in Bathsheba tawh mawh, mawhna bawl mah, Uriah zong a sih theihna ding gal a hat penpen na munah puak mah, a ta zong si mah, ahi hang tua khit ciang leitungah pil penpen ding Solomon tua sung tektek pan Topa'n piangsak veve hi. A thupha kizomsak i biak Pasian hi. I khialhnate hong en nawn lo, i mawhnate hong en nawn lo, hong ciaptehsak nawn lo, a sisan manpha tawh a siangsak kiukiu a, eite pen a zah sagih thupha hong pia nuam i Pasian. Tua ahih manin a beisa lamah Satan buksakte a zah sagih thupha ngah kik ding cih lametna ka ciah ding hiam. A neu 14, Piancil a lian 20, a neu 14. Tua ciangin Abimelek in tuu le bawngtalte, sila numei le sila pasalte la-in Abraham pia a, ama zi tungah a zi Sarah a pia kik hi. Abimelek in, "En in, ka leitang na mai-ah om hi. Nangmah in hoih na sakna munah teng in," a ci hi. Sarah kiangah, "En in, na sanggampa tungah ngun tang 1000 ka pia khin hi. Nang tawh a om mite khempeuh mai-ah nangma dikna kilatna ahi hi. Mi khempeuh mai-ah nang a manin hong kibawl hi," a ci hi. A mansuah pen, Abraham in a mansuah pen a zi hi. Zan khat hi. A ngah kik ciangin ah nasem sila pasal hon khat, nasem sila numei hon khat, bawngtalte tawh, tuutalte tawh, behlap lai leng keel suak dei maw. Ka neu lai keel cingcing mai kaih cianga dim hong kici lo, kei pen keel thang hong kici maw. Tua cia keel ham dan pen kei siam ngiat. Keel kicingcing ai cia. Tua teng khempeuh Topa'n a mite pia kiksak. Midikte a dingin ah Pasian gam le ama dikna zong masa lecin, tua nate khempeuh kipiak thuah ding hi. I zon ding pen Pasian dikna hi. A piak thuah ding pen Topa tavuan hi. Tua ahih manin a dangte zon kul nawn lo, Topa in piak thuah ding hi. Tua upna tawh kalsuan ding hi. Tua lai-ah sum 1000 pia, tua hun lai-in 1000 i cih pen kumpipa Abimelek zom lianah amah pen mihau nihna ding cihna hi. Tua hun lai-in sum pen tam man mahmah. Tua lai-ah 1000 pia khin ciang hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Topa'n a piak kik ciang thu-um lo mite sum le pai pen thu-um mipa khut sungah tungsak ziau, a hei ziau pen i Pasian hi. Esther ding zan in na gen, mun a awng hi zenzen lo, Vasti om hi. Ahasuerus, Ahasuerus a dingah Vasti om hi. Tua pen kiphasaksak in ah, a lungsim lehhei in ah Pasian ama mi ahi Esther ding mun a pia veve Pasian hi. Kanaan gamah mi om lo hi lo hi. Pasian in ah a mite a piak ciang tua mi om pipite mah hawlkhiatsak a, a gam pen thupha pia i Pasian hi. Singapore ah mun awng thawl ahih man a ei teng a tung hi lo hi a, Pasian in nang le kei hong puak hi. Hih lai gam i thupha na san nopna Topa nang hong teng hi a hi. Nang lungdam ko in, a zah sagih thupha sang lai ning ci um in, i Topa na lamdang sem ding hi. Jesu in ah nungzui lakah muanhuai mahmah Peter uh pen, Topa nang si kei o, tua bang piang ngei lo e, a cih lian ciang Jesu in lehhek hi. Kawlpau ah ci leh, a chin Satan, nga no do so lo. Satan aw, ka kiang pan kihemkhia in ci a ve Peter uh pen. Ai tua sangah mawhna a khauh zaw a bawl Judas Iskariot, Jesu man ding hong pai ciang Jesu in bang ci hopih, Satan ci lo hi. Jesu in bang ci, lawm aw, na hih dingte hih mengmeng in ci. Tua pen mi khat lungngai pen ve. Peter uh ciah Satan aw, ka kiang pan paikhia in. Ahi hang a Judas Iskariot piau pau pen. Hi thei le ka mang min pen ken Judas Iskariot pau nuam. Bang hang hiam cih leh man khat vei bek lehhek. Ken lehhek pahpah ka hih ciang. Ahi hang ka zi nung phal lo ahih ciang a, i zite thu mah ngai leng i neh lim zaw. Tua ahih ciang a thu a kimang hi. Tua Judas Iskariot pen Jesu in hong sap ciang bang ci, Peter uh pen Satan aw, kei kiang pan kihemkhia in ci se ne. Peter uh a gen nopna hi. A sungah a a sih ding a phal lo cih pen Jesu in deih lo. An Judas Iskariot kiang lawm ci zen, amah le hek. Amah a that ding a makaipipa, sum tawh Jesu a zuakpa kiangah a kimat kuan tektek in Jesu, lawm aw, na sep ding peuhpeuh sem mengmeng in. Bang hanga ci zen hiam cih, nang hong it lo mahmah ahih ciangin, tulai pau leng a vision sungah nang le kei hong mu khol khin. Nang le kei hong tan nuam mengmeng, a sisan bawl nuam mengmeng, a taksa teng kisat nimsak nuam mengmeng ahih ciang, lawm aw, na sep ding bangbang sem mengmeng in. Bang hang, nang hong it luat man hi zen ahi ve. Kei zong ka sih nang pan Topa'n cidam nang piak kik pen a dang hi lo, hong it luat man hi. It cih tak a hong it Pasian. Tua ahih ciangin ah, Joel ah Pasian in thupha hong piak kik theihna ei lam pan bang hih ding, nui ding, lungdam ding, kipak ding. Joel ah a lian 2, a neu 21 pan sim suk ni. Joel ah a lian 2, a neu 21 pan 26 sim suk ni. Lote aw, lau nawn kei inla, lungdam in kipak in om un. Lungdam ding. Hong piak kik, Topa'n na hong piak kik ding ciang, restore hong hih ding ciang, lungdam ding, kipak ding. Topa in note ading a lianpi hong bawlsak zo hi. Jesu in singlamteh tawh na lianpi nang le kei ading bawlsak zo hi ciang, lungdam ding, kipak ding, nuinui mai ding. Nui thei mahmah lo, kuang deuh lo sa mah ciah teitei cih bang hi lo ding. Nui ding. A neu 22na, ganhingte aw, lau nawn kei un, gam sung tengah lo no ta a, singkungte gah ta in, theigah le lenggah tampi om hi. A nuai-ah mihingte gen ta, a neu 23na, Zion mite aw, kipak unla, lungdam unla, a ci, kipak unla, thu ngen un hi lo, kipak unla. Topa na Pasian uh tungah lungdam ta un. Nuinui ding na nei. Tua ciang a nui thei lo peuhmah thugenna kingah lo. Pasian hehpihna tawh ka thugen ciang ihmut suak a ihmu beuh a, nak sia liang cih bang om sam. Tedim a i siate khat pulpit tungah tu len lan in a, thu a kigengen ciang ihmut suak in lusu in a, kesuk vek. Tua ciang a, a sia dangte lunghimawh in en buabual mei hang a thugen zom veve. Amah na na ihmu pik peh. Tua ciang a hun man ciang lawmten dong a siate hong pai. Lawmlawm sia aw, bang hang a kesuk liang lusu in a ihmun kesuk in ihmu suak lawmlawm na hiam? Hih pen ka pa in hi, ka ut le ihmu ding, ka ut le dim ding, kei thu, pa in a ut bangbang a om ding ngei na hi ci ci maw pen. Singapore pan Sia Chin Khet hong pai, Kawlgam a tentan hong pia, kei hong va kai, hoih tak ka ngaihna hi. Ni khat pastor pa le mawtaw hawlpa vantung gam tung khawm ci ei ve. Amah muh kei hi lo maw. Vantung gam tung khawm, vantung a tun lian ciang vantung mite na pastor pa na dawn lian in a plastic taraphu pia hi ci ei ve. Cutcut ei taraphu plastic. A hoih vet lo pia. Ai a, a mawtaw hawlpa ciang a sui taraphu. Ei pau a ci leng suai taraphu. Suai taraphu pia. Tua leh a gal a om a pawlpi mi pan lamdang sa luai ciang bang hang a na Pasian nasempa, leitung a pastor sempa ciang a plastic lukhu pia. Bang hang a hih mawtaw hawlpa Pasian thu a gen ngei lo pa pen bang hang a lawmlawm bang hang a sui taraphu pia na hiam, kheksak in, cia a mawhsak a leh Jesu in gen cia. Hih siapan thu a gen sia la mi khempeuh ihmu hi hian ahih ciang a, kuamah la piangthak lo, bangmah na lamdang la piang lo ahih ciang a, amah a dia plastic kilawm pen hi. Tua leh hih mawtaw hawlpa e, mawtaw hawl ciang cian lo mahmah in a, lamkawi khawng ah hih vatvat kei ahih ciang a, mi a tuang teng khempeuh lau luan, a va le phai a, a va le phai a. Lo mah hi leh, oh my God! Huai ka hih pen sui taraphu ngah huai hi cia, sui taraphu pia hi cia. Tua ciang Zion mite aw, kipak unla, Topa na Pasian tungah lungdam ta un. Biakinn i pai ciang kuam ngiungau lo ding hiang ei, lungdam ding. 2018 sungah lungdam ding, kipak ding. Tua leh Topan thupha hong pia ding, sim suksuk lai ni. Note in an na hauh theihna dingun nidang a bangin kum khuapi guah, tuk guah le phalbi guah a hoih bek zah hong zusak ding hi. Guah nunung le guah masa hong zukhawmsak ding ci ei ve Topa. Nidang a na ngah ding thupha teng le mailam a na ngah ding teng khempeuh hong zukhawm meimai ding a ci a, tua na ngah theihna lungdam un, kipak un a ci ei ve. Tua i ta nui siusiau ding hi ve. Zunkhum vei lua kisa si dek ding dan a om gemgam lo ding hi. Lui siusiau den ding. Tua hi ve, Satan in hong zawh loh nak ve. Simsuak lai ni, a neu 24. Na an cilna phual uh a, phual uh an tawh kidim ding a, na koihna uh um le beel khempeuh lenggahzu le sathau tawh kidim ding hi. Tua teng a gen khit ciang a neu 25 den a i simsa. Note hong sim ding a ka hong sawl kauphe honpi, a tuan kauphe, a susia kauphe, a pettan kauphe, hih ka kauphe honte in a hong neksak kum sungah a piang ding tengtang kong pia kik ding hi. Neu 26 ah, tu-in nek ding tampi nei-in na gil uh vah ding a, nidang a dan a kial ding nawn lo, vah kiukeu ding. Tua ciang gil vah dan kisim ding na hi ve maw? Tua bel gen leng ngak nuih lo ding na ciang gen kei ning. Na gil uh vah ding a, note a dingin a lamdang nate a hong bawlsak Topa na Pasian uh na phat ding uh hi. Tua ciangin ka mite hong kisimmawh nawn lo ding hi. Halleluiah. Hong kisimmawh nawn lo ding. Tua thupha koi ci ngah ding? Nuinui ding, lungdam ding, kipak ding, puam ngeungau tuan lo ding. Pulpit tung khawng pan a thu gen in puam mahmah in tua pen Pasian hong it deuh ding khawng sa khawng mawk hi nawn lo. Lui, nui ding, nui deuh uh eh. La la nui thei nai kei uh. I cia cia phan seng ka pang bang tukin nui thei tuan lo. Lungdam ding eh. Mate, lungdam ngiat ding. Nuihna tawh Topa thupha ngah kik ding pen i thusim hi. Gentehna khat hong gen ning. I lai hong lai mate. Hong lai ka cih lai. Gentehna khat hong gen ning. Lawm kingai mahmah in a, a lawmnu kiang a lawmpa hawh. A lawmpa pen ciah thei mahmah lo ei ciah nu le pa lungkham ta. Ka tanu hoh zawh tai pih mahmah ding hiam maw cin a lupna uh ah a nu le pa ngai den a kihoh teng khawng ngai a lawmpa ngai luai in cin. A lawmnu nung aw kei zong it mai nge cin. A lawmpa aw hi maw kei zong it bang nge. Tua kingai lo kihoh hoh kihoh hoh nai sawm sak ta ciah nai lo Kawlgam hi na khamtung hi na. 10 le lang ciah nai tuan lo nu le pa lungkham ta. 11 ciah nai lo, 11 le lang a sat ciang a lawmpa ciah ciah. Kel kongkhak a tun ciang a mangpha kipaih ding hi ta. A nu le pan zala inn sung pai ihmu thei lo ciah lungkham ai ciah. A lawmpa na a ngaih lo kiang a dog, DOG, dog. A lawmnu'n zong cat, CAT, cat. A nu le pa inn sung pan zak ciang heh suak lua den a ngai mah in ci ci na pin tu na ciah ciah bang hang ka tanu lawmlawm ui ang ci. Kei sung pan a piang ci leng kei ui ang ci nai ve maw cin heh suak lua. A tanu sang pai neng neng man lang ta phe tu. Bang hang a na lawmpan nang pen ui ang ci hiam ci pa a man ui ang ci lo. Ko thusim tawh kiho hi. I thusim sungah dog le cat pen a thupi mahmah thu nong hilh ding kai ve khangno ten na zang ding dong. Singapore kong pai ka gam tua hi ce. Tua pen a lawm a numei no nu na ka nu na gen ce. Pa dog hi lo a khiatna thuk mahmah. D pen darling. Ngai no. O pen okay. F pen, oh, G pen good night. Darling, okay, good night. Tua le nang man ka cat ci ne ya cin. C for come. A pen again. B pen tomorrow. Come again tomorrow. Tua ciang a khangnote na ki dog zel ding, na ki cat zel ding ahi. Habakuk a lian 3 a neu 17na i thusim pen nuihna kipahna hi. Ei zong Christian khat le khat i thusim thupha lianpi ngahna ding i thusim pen Topa'n kamciamte hong piak kik ding ciang ei bangci ding, bangci ding munam ding, nui ding, lungdam ding, kipak ding. Habakuk a lian 3 a neu 17. Theigahte hut khin a, lengguite gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah a na piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka vak lai veve ding hi. Bangmah om nawn lo hang Noah dan leh na credit teng khempeuh uh sia. Debit om lo, Visa card om lo, nek le dawn ding om lo, inn sap ding siausiau mai ngah thei mahmah lo, inn lei ding genna vet om lo. Mual mong en leng nai zaw lai. Tua bang dinmun ah na om hang, ka om hang a ci ahih leh Habakuk in, Topa pen kei hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai. Lungdam ding, haksat pen mun ah zong lungdam ding. Ko innkuan bekbek in haksatna thuak, ka vengte la thuak ngei lo cih dan bekbek ding hi nawn lo. Ei pen i vengte hoihsak, ei le ei kihoih mu mahmah lo, mana kihoih kiang leng lo, ei le ei ciat kilungkim thei mahmah lo, kiphuahphuah mai, kizutzut mai. Ka sang naupangte khat kikhawm dia pai ding pen a puansilh ki-en en, thungen kawm niang en, hoih nuam luai ciang. A den ciang a va suai laih leuleu. A den ciang a va suai laih leuleu. Ni khat kikhop a pai ding bekbek pen li vei a puan laih zen hi vua. Tua dan sang naupang a nei kei bek hi kha ding pen. Heru hi e. Tua hi ciang a no zong na kilaih ding, ki-en ding, lungdam ding. Tua ciang a hiah a neu 19 a khi om. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. Nuihna lungdamna in ka thahatna hi a cih tua hi. Tua hi ta Pasian in thupha khempeuh hong piak kik ding ciang ei lam pan a i thahat theihna ding bang kisam? Nui ding. ZIS ah nuih maina tawh khat le khat kisetsan peuh leng ai gam gam kiang ai kisetsan ciah bai lo e. Lom. Cah tum lo. Tua hi ciang a tui hangte ka siam on mahmah sia kum khat nang in a, a nek lo. A cih sang a sia on suan in a, sisuk pah aw a cih ka nuam zaw hi. Topa Pasian keima thahatna hi hi. Sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, mun sangah lungmuang takin kei hong paisak hi. Nui in lungdam lecin bangzah na thahat ding, ka khe pen sakhi khe hong bangsak. Sakhi khe i cihna pen a khiatna manlang cihna hi. Na thupha ding hong manlang ding hi. Na gualzawhna hong manlang ding hi. Na ngimna, na tupna, na target tung mengmeng ding hi teh. Sakhi khe i khiatna pen manlang cihna hi. Mite sikna zawh lohna en sik zo, mite tun lohna Singapore ah nasem tektek, America khawng, Aussie khawng va pai kei in man bang kizai in a, kuan bang lem lela liang in a, Facebook ah ten in a, ha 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 a ci thei ding pen, i khe pen sakhi khe hong bangsak ding pen Jesu bek hi. Ei lam pan i hih ding pen bang hiam cih leh lungdam in ka kipak veve ding a ci, lungdamna nuihna tawh om peuh leng i thanghat ding hi. Nungkal sang tukal na thanghat zaw ding hi. Tuni nui nui i ciang. Gentehna tawh kuan ciang nui gawp lai ding tua tawh kikhen se ding hi. Mate. Nui thei mahmah lo kal khat khit kal khat. Tua ciang ka sang naupangte nui thei lo bang om leh ken a kam ka katsak lo. Nui un. Nui a dai dai. Lungdam ding, Jesu nong it mahmah i ciang lungdam ding, kipak ding. James a lian 1 a neu 2. James a lian 1 a neu 2. Sanggamte aw, thuaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdamna ding na ngaihsun zaw un. Thuaksa om lo ding ci lo ei ve, Lai Siangtho in. A om zelzel ding mah ei ve. A te zong khuai zel ding. Ci khong na zel ding. Etsakna muhdahna khong thuak zel ding. Thuaksa nam khat ka hi lo. A tuamtuam ci ei Lai Siangtho in. Lai Siangtho thak a kiat masa pen hi James pen. A tuamtuam na thuak uh ciangin lungdamna ding na ngaihsun zaw un a phi simsung ni. A lungdamte a ding a thupha bang. Tua bangin na upna uh hong kizehetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A neu 4. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theihna dingun, kisamna bangmah om lo, mi cingtak kisuah theihna dia, a kicing nuntak ngai ngah theihna dia bang kisam? Lungdam ding, nui ding. Haksatna tuak ta leh nui veve ding. Lawm, lawm, tuni na an muan nawi lua hong cih leh. Mai lam ahi ci huan nawn kei ni na hi ziau ai ve, ka pin tuang cih vial. Ka omna laih ni. Paisate, manlang ta khong set, ci dan. Ai ten tua sai ni ve. Laih ding na bek sawm in, nuih ding sawm lo hi a ngei. I Lai Siangtho thuaksa haksatna tuamtuam, inn tengteng haksatna om ding hi, theihsa hi. Singapore na tun uh teh haksatna om ding hi, theihsa hi, kei zong na tuak ing, nang haksatna na tuak ing. Lutong liang in Kawlgam na ciah. Tua mang sawl lo ni tuan kei. Cikmah hun in ah thu ngen in Topa ka lungto sai lo hi. Ai hang ni khat ka lutol pen tha ka ngah mahmah na. England pan a te khat, sia te khat in tentan piang. A samsau lo mahmah i ciang a, dot lo bang hiam a cih ciang mi khat in thu dong. Sia bang hang a samsau nel nal tawh pulpit tungah dingah thu gen na hiam ci hi le dongte. Aman bang ci dawn bilbel hiam cih leh, Kawlgam ah mihoih na cihte uh pen a lutol vive hi ci hi. Gamtat pha gamta mi etteh ding Pasian na cihte uh pen a lutol vive hi. America le England gamah a gilo, a lauhuai mahmah, gaibup pia vak zuahzuah a, mi sai khawngah pai in a man khawng a khen kham ziahziah, ut banga gamta teng pen a lutol vive hi. No gamah lutolte mihoihte, ko gamah lutolte pen misiate hi. Tua i ciah ken ka sam ka sausak hi, ci nong ai. England lamte kong pai kikte ka sam a sau leng thei siam lu. An hang. Hih pan a lutol a ciah ngei kai ciah ka lungkim het lo hi. Tua i ciah haksatna tuamtuam a kituak mah hi, hih leitung nuntakna. I dihgel a bang setset hi leh nuam mahmah dih ai ve. Haksatna tuamtuam a kituak mah hi. Tua teng khempeuh tungah Topa nang hong it mahmah ahih manin, tua na haksatna na thuak tuamtuam teng khempeuh ah zong lungdamna na tuat un, nui un a ci ei. Lungdam un, kipak un a ci ei. Tua lai-ah Topa mi cingtak na hih manin bangmah kisapna nei vet lo mi na suah theihna hi. Na lungdam un. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a khat vei nui khawm ding hi hang ei. Thum ka cih lian ciang nui ding, nuam ngaih penpen a nui ding. Ci dan ciang lo ding. Tho nui pian. Ci dan nui tuan lo ding. I dan nui ziahziah ding hi hang ei. Khat. A nui thei lo, nui hiam a kong lam lo. Nih. Thum. Ai, Topa lungdam e. Ai, sai lungdam tua e. Tua ahih manin ah, Jesu nong itna sungah ka tawp nangin ah Lai Siangtho mun khat sim khawm ni. Roma a lian 8. Roma a lian 8. A neu 35 pan. Hamsiatna tawh i kipelhna ding teng le thungetna vangliatna khawng Kha Siangtho hong huhna khawng a gen khit ciang, a neu 35 tun ciang. Tua ahih manin bangin Khrist tawh, Khrist itna tawh hong kikhensak zo ding ahi hiam? I nuntakna Khazih hong itna tawh bangmah hong kikhensak zo lo ding. Paul in tel takin ah Seichia nung a lianpi khat tawh Paul in na gen a, bangin ah Khazih hong itna tawh kikhensak zo ding ahi hiam? Om lo. Simsung ni. Haksatna, haksatna i om hang Pasian in ah amah hong itna tawh nang kikhensak zo tuan lo, i cih tak hang it, hong it man a nang tang hi a si. Nang mun ah amah hong om, ama mun nang hong pia. Haksatna, lungkhamna, i pite nong itsa zo mahmah lo, phun den keng. A lungkim pipi hong sam kik. Tua teng khempeuh. Lungkhamna, bawlsiatna. Zomite hong kibawlsia seng ka pulak ko bang ka omna pan bang na lau kei. No la nui nui bilbel. Ko thu nong na ngetsak kei. Tua laitak bang ka gil a thep ai ve thu na kuak kik hang. An tang lua kisa thu na nget lua. Lungkham lua. Leitungah Zomite hih dan kibawlsia mawk le cin lungkham lo. Tua kibawlsiatna, haksatna, bawlsiatna ten zong Jesu itna tawh nang kikhensak zo lo hi a ci ai ve. Hong khensak zo ding bangmah om lo. Simsuak ni. Gilkialna. Kong pai la kipan thu dong ka gil vah den. Aw sia khan ni om pen pom 15 khang. Ko a pai teng lam ko kei khang pen. A tung lam hi lo a phei lam. Gilkialna. Zawnna, sum le pai nei lo na lo. Jesu ngeina tawh nang khensak, hong khen zo lo. Lauhuaina, bang teng a lauhuai i sak, tua teng zong khen zo lo. Sihna, sihnate khat peuhpeuh in hong khen zo ding ahi hiam? Khen zo lo lua. Jesu ngeina tawh nang kuamah hong khen zo lo. Tua pen phawk gige ding hi. Hong it mahmah a tua teng nang hong khen zo lo ahih ciang nang pen a zahsak in thupha hong pe nuam lua hi. Itte thupha kipe nuam hi. Itte adingin na hoih kisepsak nuam hi. Itte tungah thupha a hoih thei thei kibawl nuam. Itte bang a nuih theih dingte i ciang a, ka zi bang ka kingaih lai ua mah ahi bang ciang hi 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 a man bel ka hi kei aw, khial ve maw. Lei tam lei ta. Amau pau a tam lei kici nawn lo. Lei tam lei ta. A neu 16na sungah Lai Siangtho sungah zong note hangin sun thapanin siatna ding lauhuaina ka thuak uh a, gawh ding tuu bangin a hong kibawl hi, ci-in a kigelh hi. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Halleluiah. Itna in hong gualzosak hi. Itna in a zahsak hi. Thupha nang pia ding hi. Nang lam pan a na hih ding pen Jesu itna tel ding, lungdam ding, nui ding, kipak ding. Vei tam lei tam ci se se lo ding. A neu 38na sungah bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi. Pasian hong itna tawh hong kikhensak zo ding leitungah bangmah om lo. Tu laitakah na bawlmawhna maw? I thugen sia dim, tu ta leu le hoih ding ven, cihte pawl in zong khensak zo lo. Sia dim no hi thei lai teng seng ka bul hong pai nawn ta hen, cihte le zong koi zong a khen zo lo ai. Tuni phadawm lai ka galpang kikhawm, kikhawm le kei amah hi amah tun le kei hua lam tu ding na cih zong khensak zo lo ai ve. Jesu itna tawh nang bangmah hong kikhensak zo lo hi. Tua ahih man tua hong khen zo lo teng lakah aman gensuk lai ka thei hi. Sihna, nuntakna, vantung mite, vantung vangliatnate, dawi le kaute vangliatnate, bum le aite, vantung vangliatnate, tu hun nate, tu laitakah bang teng om ahi a? Popular zunkhum maw, khen zo lo. Yangon ah AIDS kici nawn lo te. Tuan zong khen zo lo, na bangzah taka lian tua. Na gamtat sia mahmah in tua na ngah piau zong it cih taka nang it cih pen phawk ding. Tu laitakah piang. Tua leh tu laitak na bawlmawhna ten khen zo dia, khen zo lo. Lai Siangtho tel takah gen. Tu hun nate le a hong tung ding nate, mailamah bangteng bawl lai ding, bangteng tuak lai ding, tua teng Pasian in thei khol. Tua teng khempeuh in zong Jesu itna tawh nang hong khen zo lo hi ci. Halleluiah. Tua zah hong it pa tunin nang le kei pen a zah sagih thupha kong ciahsak nuam hi ci pen phawk ni. Tua ahih manin mailam nuntakna ding lau kei ni, hong ompihpa Topa muanhuai hi. Thupha kong pia ding a cipa muanhuai hi. Tua ahih manin i phawk ding pen Topa in tuni a kipan ka nuntakna a zah sagih thupha pia kik ding hi. I vekin khut bengin Topa pahtawi. Ka sun kong mah ka hanthawnna nei siapa tungah lungdam mahmah Pasian in a zah